Республика Синдейга Пастар Асх Марла на Индустрии России на Хакасе Дардаса в Пюле по за Республика на Бокс Федерации за Полчалар. Олчута Сакирс Пардас Арбахтар на Шерсон и Лорге Угадр Пюгнан. По спорт Кермин Джустар на Санира Олахтар Арбанзар Тикси Хакасе на база Хазлджар Крайндага Минсо Гортан Кильганар. Россия на Ки Десант Вайскола Ратюстилиган на сезон пишет Лушатхан на Чарлган Марла Дади Хахшапала Арласхан. Боксер Олахтар на Гринктиге Харбазин Улук Опыта Тренер Паланар. Виктор Качалоров, Сайнагорстаг, Алгондар на боксах Кюнтше. Пиран и Ки Игуранджа Кильган. Бір олық өрнемесіңіна сығар айға сыған. Аныңар бұл марладыға ауын пұлбанына тың ашырғанырға керекші оғыл. Өйні мұнды олықтырға аймақ турнирлер ертерілшіканы түпше тренер. Мұнда сөйінаваны хадиде керек. Боксерла расслабляться бұл бұзына. Постоянно тоғызына. А бұл шолған балам неме? Ол пастағызына керек. Мұнда сөйінаваны. Ну, конечно, бұдаға ленчат. Ол тренер. Тормозаков, Володя, неме, минаны ағызына ғады Борис Тормозаковтан ғады Минусинский педучилищен тосхым армия зонаңызды. Я на нас отчем. Пустое место да я, придежок не меде я, придемию спасибо. А на агазы, мы на да хайда, да махачу гурджен, край чен, марла, не ме, ста, письмом, он мункило, не ме, метр гечу гурджен. Я на нам отчем, а на генетика, агазным генетика, полозна пирген, запись. Они пирча, если абазы, агазы, боксер олықтырның марының жарғы жылары санынды дек, өнетін қығыртылдыған ал жылар болғанар. Десан байсколарын ұслур бірткан ұлыз, шеңізшілерге шерсон тұрыстары арашылар айлыны сеткан. Аннан олар олықтырыға постарының сайықтарын жетіргенар. Марағыларының түйіндістік жүзі Игорь Чертыковтың шоғынан қажырдың алып шөшеткін сақсы тұлпарды. Амды күстінен сейділер, кей десант байсколарының күніне шарлығын марағыларының тексі Россия сенінен четіріп аларына. Анзын дизайн тусла көздер.